Ano nangyari? Ano nata? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. I feel good. I knew that I would not. I feel good. Are you feeling good? I knew that I would not. Oy, oy, oy! So good, So good! good. I got you. Wow, I feel nice. Baile-baile daw muna. A sugar and spice. Habang nagpapatunaw ka sa idong mga kinaon na karne, gulay, sira, lechon, asin maski ano pa man. Alas 12:44 na yung pagkaudto mga tugang. Welcome po sa programang Escaramuza. You. Hoy, marahay na pagkaudto sa Indoga, boss. Nagkarao na lamang. Nagkaraon na yung sigurado. O ni Kuya Renz, Nagpapatunaw aputon na. daw si Sir Andy Marbella kung siya Aha. nagkao na. Ayan mga tugang, mga kaibatangon niya na pagkaudto si Sir na Andy Marbella. Ang pamayutabi kan Task Force Kaayusan asin Kalinigan digdi sa syudad ng Legazpi. Mahapot-hapot tabi daw kita mga tugang kan update digdi sa ginigibong road clearing operations digdi sa palibot niya to. I got you. Sir Andy, maray na udto po sa imo. Welcome po sa programang Escaramuza. Yes po, maray na udto sa kabos, lalo-lalo na po sa indong duwa dyan. So, uni baga sumagayon at so pogi. Pirmina tabi, mas pogi ka tabi, Sir Mas Andy. pogi ka, Sir Mas Andy. pogi ka, Sir Andy. Di man ako nagpapailing eh. So, ibig sabihin, di ka pa nailing. Sa nag-ano mo tabi, Angel. Po? Pag kung iyang i-address mo sa kuya, salamat. Yudaday. Then ang poging Andy. Andy Thank Pogi. Ako ganyan tabi, sir, napaabot kami, tamagan lang po kami ki-update, enot pong kaputan po digdi. I got it. Maabot na po tabi, sir, sa pira. Ang total na bihikulo po na nasampulan po niya to, kan nagpoon kita kang paglibot-libot kayong road clearing operations na po digdi sa syudad kan Legazpi. So far tabi ngunyan, data pa man po gabus na inventory. Mhm. Yaon po sa logbook, halos Apo. po mapapano na so dako laming logbook. Mhm. Kapako lang po baga bihikulo ansa mo yang apig totoo ng kipansin Opo. or piga konsentratan. Mhm. Kasarapay na po diyan sa mga pet na napigaralag po sa sidewalk, Mhm. bye-bye, Opo. sinto, hollow blocks, araw nga ni po itong saurino tangko igwa. Mhm. Ngunyan po, ito po ang pigbabawal ta. Opo. Ang pedestrian po baga, sigan dakol kang tawo, sigan dakol kang auto ta. Opo. So, dahil na po sindang naagian. Kaya po tabi baga, bigtataram tadig sa road clearing operation. Nani po baga, sumandato kang gobyerno, lalo-lalo na po baga sa nasyonal, Opo. ay pinabo po digdi sa lokal na gobyerno na dapat po tabi pautubunta. Dahil man po kita nagtataram na Mhm. kami mayaman po, Mhm. may nagka-earling po kita dyan na ibabaga, Mhm. na mayaman ngayon, dahil man kaya. So, Opo. yung nga ang gusto ko sampulan, lalo-lalo na sa mga taga-gobyerno, Mhm. sa para po sinda sumunod, kani pong subako man sa ordinaryong tao, kaning maniwala na initabi, bako ini karaw-karaw, talagang seryoso ini pipapa utob ta. Tamili ngayon mayaman, dahil kaya no. Opo. Lalo, kitang challenge dyan. Araw mo po ang Andy Marbella sa ditsa-ditsa na. Pero po, pag sinabi ko, sinabi ko. Mhm. Kung dahil man po yan tataw makiulay, daroon tayo po sa tamang proseso po na dapat Aha. ikitan iyan. Mhm. Although nga ni po baga sinabi sa tuya po, lalong-lalo na po sa Task Force Kalinigan, Mhm. na ang City of Legazpi po, bako yan after sa revenue, Opo. sa mga nakukuhatang income, Mhm. tabako pa yan ang nailing kong paraan para dyan eh. Kasi Mhm. sa imang po andap, muyakan magparabayad, na wala man nga ni kita maski 5 centavos, Mhm. Apo. kupiyatawa na sa nanggulay buda dinuguan, Mhm. pero yung patuson eh. Opo. Ayaw niya tabi ka na arayo. Tingnan niya po, si Seman nanabo kayan. Na Mhm. dapat po kita madisiplina. Pag sinabi pong bawal, bawal. Opo. Ang ipatabi baga dyan, nagaano sinda na, wala man enforcer, warang police, Mhm. PSO, task force, pwede na kita. Opo. So may CCTV po kita
na ito nga ni po ang dapat ingatan ninda. Kapag yan po nagluwas na no, contact policy ka, lalong mapag-alunon po iyan. Oo. Yan po ang piga, dapat di dyan sinda matakot pako po sa ko. Opo. Na kami, kamengo lang eh. Kung nabutan ni, mali sinda. Yan po talagang nakatatak yan eh. Opo. Pag yan po nagbase duman sa mga records, eh sinda pong pasya na sinda magputik or mag ano ka itong ano ito, ana committer ninda. So sana naman po, tagabus po baga nakatuon sa DCGB, ang kay po anta po baga ining mga dissemination na nakatabang po kamo. Although, na nga ni kami naglilibot, madangog lang ninda sa kay Sir Henry, kay Sir Lowens, sila Ma'am Angie, lalong-lalo na po sa imo Ma'am Angel, na talagang dumana lang po, bako na sa muya nagakuha ang impormasyon. Kaya po, thank you sa indo. So, may mga kapaaputan po kamo. Sige po. Sir, ano sige, po, kuya. pira, naubos na daw po, sir, na laugon po gabos sa barangay, digdi po sa Legazpi, digdi sa Pegi po tang road clearing? Siguro po, tabi, baga, magayon po yan na dapat po, baga, sa road clearing operation, is nanginginot po, digdi, ang barangay captain. So, sinda po, baga, gabos man sa kuya, nakikipag, kooperar. Ano po? Typon man sa nadigdi ang kooperasyon. Opo. And duman po ako na ugmaon sa inda. Day na po kami nalilit. Minsan baga po, pag wala man na apod ang barangay, is nakatoto kami sa sentro kan Legazpi. Opo. So, ini po na nga ni ang magayonon dyan. Yaw na po, nagtabang na sa tuya sa mga barangay. Nasa inda po pala, nakulo na ng obstruction. Kaya po, dito unang tamanggila yung kipansin, ang mga sa barangay. Kanailing ta po baga mga katwak kahalosan niyaon kani. Opo. Sir Andy, may follow-up question lang ako. Kayo po ba muna na makipag-coordinate ang barangay sa task force nindo, or pwede man na mag-initiate na sa barangay na dahil na kamo pag-apo doon na sinda na maglinig kan sa indong sidewalk. Ta syempre 17 barangay po baga dito sa Legazpi. Ang nagigets ko po kaya is makikipag-coordinate sa barangay sa indo na magduman kamo sa barangay ninda. Ayun po tabi ma'am. Ang kaso lang tabi baga sa mga political consideration na pigaapod sa mga conflict parties sa Bicol. Opo. So ano po anya dyan, dahil man mairo ngaya si Arog kayo ni midbid. Mas maray na po mananggan baga pipagi sa iba, taning maniwala na talagang totoo. Baka ngaya gibo-gibo sa ni barangay official Arog kayo ni. So mas maray na pong yaon manggilayong kami. Okay. Na may siguro po, ma'am, 100% nagsusunod. May mga tao baga po na maski ano lang taramon mo, maski anong durdoblyon mo lang tikitan, mangugali kan iyo manggilayon. Kaya minalaw na po kami dyan. Ta kung ano po ang dapat na aliunta, maali. Tarong hani po kayo ni bagang mga suya po, bagang nagasuro-surobra. Kaso nga po, yung Albay district po sa Barangay Banyo, sa Bagong Bayan po, baga may nagatirinda dyan na mga plants baga, plantitos na pigaapod, so nausongon yan. And mga sinampay po, gabos po, kasugma. Kaya garbay sulo dyan kasugma eh. Opo. Talagang nagkaarano. Pasalamat ako. Opo, nagkusa sindang nagtanggal. So sabi ko, dahil na po nindo ibalik, dahil ning kampanya po ini, mas kinuarin, sa ipo man ang Mayor Digdi, sa ipo man ang Presidente Digdi, siguro po, kung wala man ako, ipapadagos po yan. Tabutan na pong mangyari na termina sa naarog kayo ni. Takon pa ko nga ni po mga maigusan sa tuyang lokal na gobyerno, mga opisyal, sa national. Siguro po, maabot ang panon, wala nang tinampo, wala nang tangagtan, puro nang auto, puro nang tindahan. Sa ngunyan tabi, Sir Andy po, sa'yo na po kamo ngunyan nakantos po, ngunyan na aldaw, sa'yo po kamo nag-monitor? Uni po tabi bagang sa digdi sa mga bankros, magpon gilayon po kita digdi sa Mercury Drugs, although na ano na sa mga motorsiklo dyan, may mga establishment po baga digding Soronodan, hanggang tungan sa may bangko. So po type po, inali na lugod dyan para patas na, gwapo man po bagang day nahahali, pero na-inform na po iyan. Dalita na po yun ipagpabayaan, kaya nga ni po baga pig one way yan, para talagang makabuhay lang auto. So nagtataramang iba dyan, nasa establishment. No po, nasa auto. Wala man sindang setback. So, alion ta po. May asaro nga po kita duman na ipali ta so auto. Alagad po, pigo-contest kita na alion so poste. So, sabi ko, iyan po, ano yan,
si servisyoan sa publiko. Aha. Pag wala sa mong ilaw, nag-aapod ka mo. So kung aliyon tan problema. Aha. Hindi po auto mo ta nakakadisturbo, Mhm. nakaka-obstruct yan ang aliyon ta. Although obstruction nga ni, pero may right sa gobyernong ilagi yan dyan. Aha. Na serviceable nga niya koan. Mhm. Parang nga sir, nagapot man lang ako, yung mo bagaan. Sabi ko, sabi ko tangani, kung abuta si taon, di ka po magkagyan sa bawal. Aha. Pukulugan lang ang buhot mo, natatara mo iba, Mhm. magsunod na lang po. Kasi wala man na problema sa nagsusunod. Iyo baga. Opo. Sir, para sa karaman kan gabos, ano so, halimbawa, natikitan sinda, ano po so magkakanigong penalty na pwede nilang kampangon po? Para sa karaman lang kang, syempre, bako man gabos, may information kung pera mananggad talaga so penalty na tigtataw po nindo. Mhm. Abo tatabi magtao dyan ki 3,000. Mhm. Para mo po si Andy Marbella, mabuoton, madaling kaulay. Dahil man po kita nagapiriritan, kung kamo na to, nadarami duman. Kung nadaroon ta po yan sa pakimahirat, di ko man dyan ipipending, tapi gagamit yan sa urual daw. Mhm. Na kung iyon na sa nangani po, baga supagatod kang nagatrabaho, pag Mhm. saot, kung ano pa man po, Mhm. ikita utan sa maray. Pero po, bago magduman, kay puan po tabi magdara kang lisensya, Opo. and then sa ORCR. Mhm. Tani po, iyan ang basihan ka para ma-release yan. Mhm. Na kung dahil ma'am, baka dyan hanapan kita na baka man pala nito, rinilista. Yan Iyo man po. lang po tabi ma'am. 1,000 lang po ang penalty kayan. Mhm. Mhm. So, ngunyan tabi, sir, malinaw na para sa gabos sa parang mga paradao niya talagang puga-puga sa tuyang pinaygibo na paglibot po sa mga barangay. Ngunyan po, sir, ano po ang mensahe po nindo, sir, sa mga ibang mga pasaway na mga daig nagsusunod na nakikipagdunungan pa sa mga otoridad, lalo-lalo naman po sa indo sa paglibot tindo. Ano po ang sa indong mensahe sa mga pasaway? Magin man po sa mga Saligaspeño po ngunyan na nagilibot Okay, po kamo. tabi. Mhm. Sinabi kan sa tuyang angkor, gabos pong pasaway, padaba ta kamo. Pero po, kay Puan, pero po inan natataram ko, Aha. kay Puan po magsunod kamo. Dahil na po Mhm. kamo maghalat na Sabado, Mhm. nagpapara-question kamo, talaga nga po sinda magsunod, Opo. Domingo, pigtataraman ako, pati pala ni Sir Domingo, naglalaog kamo. Yan ang maigos na tao. Oo. Totoo yan. 24 oras, di ako nag-iisip dyan Mhm. kung ano ang makukuha ko sa gobyerno. Ang gusto kong makuha dyan, so benepisyong itatao ko para sa tao na maray, malinig, klarado. Yan man lang po, Oho. tabi. Okay, Andy Marbella sa 2022. 22. Baka tabi, sir, mag-file ka na, sir, sa October, ha? Lalo ka cancer na masiksihon. Siya po, ay thank you po sa pagsuporta ni Doe. And thank you po pala sa Gabos. Opo. Thank you so much, sir. Thank you so much po, Sir Andy Marbella. So, yan, So, yan, mga... tabi, mga tugang, si Sir na Andy Marbella, ang pamayakan Task Force Kaayusan, asin kalinigan sa syudad kan Legazpi. Ano na? Feel good. Batiw tanong ko na bago kita magtapos ka sa tuyang programa, baka magmoto-moto, magiti-giti, ang mga listener niya to, rigdi sa DCGB News Online. Salamat sa 33 milyones na nakaantabay ngunyan sa tuyang Facebook Live. You. Sabi ni Sana Richard Ortenero, good day Angel and Renz, listener sa kulyat ako, galing ng inyong tambalan. Diyan sa Escaramuza, always stay safe, advance happy Valentine's sa inyo at sa lahat ng taga DCGB. Advance happy Valentine's din po sa iyo, Sir Richard Ortenero, dyan sa Kulyat, Daragalbay. You. And ngunya, nakantabay man sa tuya si Padihon ko, si Pading Joshua Nasayaw dyan sa Sagpon, Daragalbay. Binawati kong SGP48 family dyan sa Sagpon, Daragalbay. Si Kagawad Nonito, Manila. I know that I can do. Taragang gari na mamati ko na ini si Kagawad Nonito, ha? Oh, you can. Gar mabalik ini. You know harm. And I feel. Ano nga nitabi ito, Wad? Bigatara mo? Malaman. Sabi ni Ma'am na Maria Aquino, paano po sa mga barangay sa dito na nga ni tinampo pero may nakapark na bihikulo kasabay man dyan sa pinapatupad po, sir? Sabi nga, ito tabi Ma'am Maria Aquino, ito pigtataram ni Sir na Andy Marbella, na kung sa barangay nga ni piot na so tinampo, dahil nakita magdagdag pa kang kapiutan, dahil nakita magparking ki bihikulo sa gilid. Kaya pa pigtataram niya, pwera sa bihikulo mga tugang, so pigtataram baga na pigsusuya pa na suharong. So extended na. So bigla ka ng kisampayan sa luwas. So nag-ataman kay mga ayam, nasa luwas naman. So imbis na makalakaw ka sa sidewalk, nangagat na mga tugang sa mga ayam, kaya di ka na makalakaw sa sidewalk. Mailing ako, Kuya Renz Navarrete, somewhere Aha. in Manila, na
may sarong naglalakaw na lalaki na may mga digi sa gilid sa dapat na sidewalk, may mga nakaparadang tricycles. Tapos kansuna, di syempre nagliklik na siya. Di nabunggo siya ki SUV. Iyo. 'Di ba? Yan ang dapat na maibitaran ni sa Legazpi. Iyo. Na dapat duman man sa mga barangay, maski na day na mag-coordinate gad kay Sir Andy Marbella, kung kaya man sa naong Mag-execute kang ano? execute na. So, barangay council. Irak man kayo ni Sir Andy. Ayo baga. Saro pa mga tugang, dahil lang si ining task force ang pagkataramtang authority, ikaw mismo na ikaw barangay official ka, kapitan ka, kagawad ka, ikaw mismo, authority ka, pwede ka nga po doon, talagang authority ka eh. Nangungundan ka, may posisyon ka. Kaya puwantang maghiro-hiro, mga tugang, bawal ang papatay-patay, bawal ang malayaluya, ngunyan pang nagpapadagos ang road clear. Bakit ang digdi mga tugang sa syudad ng Legazpi, kundi magin man sa iba pang mga munisipyo as in syudad. Si Sir na Nestor Gabriel is watching right now. Maray na po tabi, Sir na Nestor Gabriel. Sabi ni Paring Joshua Nasayo, shout out sa pag-iriba sa SGB 48. Pangyari sa iyo pa din. At sa naman, sabi naman na Celeste Congayo, Belga, digdi po sa EMS, Dakol ang nakapark mga auto, dahil na kami makalaog sa laog kang garahe me. Ayugon mo sa mismong garahe ni Madam na Celeste Congayo, Belga pala na, nakang naharangan na kan mga bihikulo. Kaya kay puwanta mga tugan talaga ng disiplina sa satuyang mga sadiri. Tara na! Tara na, Marina! Mauli na kita, talauna na! Salamat po sa inyong pag-antabay. Nakaibanan po rin doon kung pagkapon sa programang Iskaramusa. Ang solo-solo solamente. Dito ng Albay po, Renz Luna po. And sa lado technical man, at kasubago si Kuya Ronald Baldo. Happy birthday, Kuya Nald. Happy birthday, Kuya Ronald. And si Marcian Madrid, ang lalaking pogi lagi. Ang yari sa iyo, pogi lagi pala si Mark San Madrid. Iniwan po si Angel Mostaza. Salamat po. Bye-bye and mabuhay. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin ito. Pampatulog nating lahat. Available sa The BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed In Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed In Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Just na lang ang beer brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang. Ngayon ang beer brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang beer brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang beer brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang, mga mams. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, daraan samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi din mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na hilang. Siring man